Faatalofa atu lo tatou atunuu i lenei foi aso Lua e le isi faaopoopoga o Tala Fou mai Samoa. Ua maea le sauniga aloaia o le faaeeina atu lea o le pale o le tamaitai o le Universe i le tamaitai ia Helani Pirikorupo e fai ma ave fua a Samoa i le isi laasaga i luga atu o sailiga tausala i le lalolagi, pei foi ona ia laasia le isi fola mai le tausala o le kelope lea na tulaga lua ai. Ua momoli faatasi atu ma lea pale moomooga ma faamanuiaga o le tapuaiga a le atunuu e tauala atu i upu timai mai le Malo i le Afioga i le Sui Palemia, le Afioga Tuala Iosefo Ponifasio, o le Afioga i le Minisita o Tinā ma Tamaitai, Atinae o Nuu ma Agafesootai, le Afioga Mulipola Anarosa Ale Molioo. Na ia tuuina atu le pale lea o le tamaitai a Hilani Pirikorupo atoa ai ma le faapipii atu o le lipine o upu o le tausala o le Universe e na te tauaveina e amata atu nei seia aulia, e amata atu i le aso seia aulia le aso 16 o Novema, lea e faatautaia ai le tauvaga i le aso 16 o Novema i Mexico. O le tamaitai a Hilani na filifilia mai i lalo o vaega ua ausia e le manaia event o lo latou tapenaina tausala a le atunuu. I le saunoaga a le tamaitai a Hilani na ia faailoa ai luitau na ia feagai ma ia, a o i ai le tauvaga tausala o le kelope, i le faafaigatā ona faamatala atu lea po o fea le tulaga e tuai Samoa i luga o le faafanua. Saunoa Hilani, na faafaigofie ona o latou iloa Samoa i lona faaaogaina lea o nisi o alo tautaua o le atunuu e pei o se Iuli Dwayne Johnson po o le The Rock ua iloa ai e le lalolagi, faapea foi ma lona ia faamatalaina o le aganuu a Samoa e faaaloalogia e alii tamaitai o pulega faamatai i afioaga aemaise ana tu faakerisiano. Na afea foi le saunoaga a le tamaitai a Hilani le taua tele o le sao o tausala o le atunuu, sao latou umia pale o le Pasefika, faapea foi ma pale o tausala o Samoa, o loo faaauau pea ona momoli atu le feau i tupulaga talavou ina ia tulai mai i le lumanai e faalauiloa Samoa i ana tu ma ana aga agagatā. Ua maea galuega ma aoaoga faamasani i le aganuu, aemaise le aoaoina o le gagana e le vaega lona 91 o Alii ma Tamaitai Peace Corps, o lo o latou ofoina mai le tautua faaauau mo Samoa e tulaga tau i aoaoga, lea ua agai atu nei le vaiaso lenei i aoga ua tofia i latou e amata galulue ai. O le toa-12 o i latou lenei, ua maea atoa le 11 vaiaso na atofaina e pei ona masani ai aumalaga uma e faamautū ai i aiga e aoaoina ai le gagana Samoa, aemaise o tu ma aga i aso taitasi faaleaganuu, o le faakerisiano i ana tapuaiga i Aso Sa, o le siosiomaga o le fesootaiga o tagata Samoa i totonu o afioaga taitasi, ma le olaga o le pueina lea o le pasi e malaga mai ai i Apia i faatauga, aoga faapea foi galuega. O mataupu le faitautusi ma le matematika, saunoa le Afioga i le Minisita o Aoga ia Seuula Ioane, o mataupu o le matematika ma le faitautusi, o loo matua manaomia tele le fesoasoani i totonu o aoga i le atunuu. E 2 tausaga ua ofoina mai ai le tautua ofofua a i latou nei mo Samoa, a o le i toe foi atu i o latou aiga i Amerika. O se vaega o le maliega na sainia i le va o le Matagaluega o le Siosiomaga Punaoa Faalenatura a Samoa ma sui a le Iunivesite a Newcastle mai Ausetalia, o le uunaia lea o malosiaga faafouina o se vaega e tali atu ai i suiga ogaoga o le tau. O se feagaiga e faamalosia i tulaga i suesuega faaleaoaoga ina ia mafai ona ausia faailoga maualuluga. Na faailoa e le Ofisa Sili o le Matagaluega o Punaoa Faalenatura e i ai isi vaega o le feagaiga lea na sainia ina ia ausia le pasene faatulagaina mo le faaaogaina lea o le malosiaga faafouina. O lo o faamauina le ripoti a le Matagaluega o Tupe i le malosiaga i le 2023/2024, e na o le 30% lea ua ausia e Samoa mai ana poloketi tau malosiaga faafouina mai i le vaega o le malosiaga tau eletise, ae e 70% lea ua faataatia mai e tatau ona oo atu i le 2031 ua tatau ona o tatou ausia. O le agaga lea i le Iunivesite o Newcastle i Ausetalia, ia faamatuu mai avanoa faasikolasipi i sui o le Matagaluega e faalauteleina ai le tomai e auala e sailia e fausia ai poloketi mo malosiaga faafouina ina ia ausia e Samoa le tulaga e tatau ona i ai. E le fou le va o aoga i le taulaga i misa e tulai mai, e pei foi ona vaaia pea i le amataga o lenei vaiaso, i le va lea o alii mai le Kolisi o Sagato Iosefo i Alafua ma le Kolisi o Malua Fou. Ua molimauina e le atunuu i luga o upega tafailagi ni ata na pueina i nisi i telefoni le aafia ai o nisi o fanau aoga mai lea foi vevesi. Ma ua fesiligia ai e nisi o le atunuu le laasaga ua i ai nei le puipuiga malu o le Malo mo le fonotaga a Taitai o Malo o le Taupulega i le masina fou, pe afai e le o mafai ona latou fofōina se faafitauli faapea o ni vevesi e tulai mai aemaise lava i totonu o le taulaga. E ui i le faanoanoaga o se tasi o tinā faatau i le falii'a i le aso ananafi, ae na ia faailoa, atonu o se vaega tonu lea e tofotofoina ai le puipuiga malu o le Malo i le tulaga lelei ua i ai le tapenaga a Samoa mo le fonotaga i le masina fou. Pei foi ona silafia o lo o i ai se tapu ua tuuina atu i le aoga a Sagato Iosefo i se tasi foi o vevesi na tulai mai ma se kolisi mai le motu tele i Salafai, lea ua tapu ai mai tausinioga a kolisi aoga i Samoa, a o lea lava o lo o atagia lava le faaauauina pea o lea faafitauli e le o mafai ona foia mai fanau. Ua faitau vaiaso nei Samoa i le oo atu i lana taligamalo, ae o lo o vaaia pea faafitauli o lo o aliae mai e aafia atu ai ma le saogalemu o tagata lautele. O tala fou ia mai Samoa o lenei aso, manuia tele lo tatou atunuu. Faasoifua ia.